God's great mercy, the mercy of God. ဖျားသခင်ရဲ့ကြီးမားတဲ့ဂယုနာတော်အကြောင်းဒီကနေ့ကျွန်တော်ဝေငှအချင်တာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့မကြာခဏခြေဆူတော်အကြောင်းလေးကျွန်တော်တို့ကြားရတယ်ဖျားရဲ့မြစ်တာတော်အကြောင်းလေးကျွန်တော်တို့ကြားရတယ်ဒီနေ့တော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ဂယုနာတော်ဆိုတဲ့ရှုပ်တောင်းကနေပြုလို့နေယုံကြည်သူတွေကိုတိုက်တွန်းခြင်းနဲ့ခွန်အားပေးခြင်းနဲ့ဒီတရားဟောချစ်ပြီးသွားတဲ့အခါမှာမိတ်ဆွေအယံလွတ်လပ်သွားမှာဖြစ်
ောင်မြင်မဲ့သူဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအကြောင်းဒီကနေ့ဝေငါမဲ့ခေါင်းစဉ်လေးကတော့ဖခင်သခင်ရဲ့ချီးမားသောဂရုဏာတော်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကျမ်းစာတစ်ပိုက်ကိုအရင်ဖတ်ရအောင်ယေရမိမိတန်းစကားအခန်းကြီး3အခန်းငယ်20နှစ်နဲ့23ကိုအရင်ဆုံးဖတ်ချင်ပါတယ်ယေရမိမိတန်းစကားအခန်းကြီး3အခန်းငယ်20နှစ်23ထဲမှာထာဝရဘုရားဒီတနာတော်မူ၍ဂယုဏတော်ဒီမကုံသောကြောင့်ငါတို့ဒီဆုံးရှုံးခြင်းတော့မရောက်ဘဲနေကြ၏။နာနဲ့တိုင်းဂယုဏတော်အသက်ကိုခံရကြ၏။သစ္စာတော်ဒီချီးမြှပ်ပါ၏။ဖတ်တော်ချံပိုက်အရောက်တိုင်းတွေ့ဖျားသခင်အထူးပဲကောင်းချီးပေးပါစေ။အမြဲတမ်းကျွန်တော်အွန်လိုင်းကနေကောင်းစင်နေကျွန်တော်တို့ဝင်ငါချက်တွေကိုရေးပေးတဲ့မမင်းတို့ဒီမော်ဒယ်ချီးစုတင်နေဖျားသခင်တာဝေကောင်းချီးပေးပါစေ။နားထောင်ရင်းနဲ့အမှုတော်ဆောင်ခြင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်လို့ဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ယေရမိအနမြည်တန်းစကားအခန်းကြီး3 20 23တဲမှာထာဝရဘုရားတွေတနာတော်မူ၍ဂယုဏတော်တွေမကုံဆုံးတော့ကြောင့်ငါတို့တွေဆုံးရှုံးခြင်းတော့မရောက်ဘူး။နာနဲ့တိုင်းဂယုဏတော်အသက်ကိုခံရကြ၏။ဆိုတော့ဘုရားသခင်ကဒီနေ့ကျွန်တော်ကိုဘာအထူးဖွင့်ပြလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်နိုင်ခြင်းအခုချိန်ထိကျွန်တော်တို့အသက်ရှင်သွားလာနိုင်ခြင်းနဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့ချီးမားတဲ့ဂရုဏာတော်ကြောင့်ဖြစ်တယ်။တနာချင်းဂရုဏာတော်ကြောင့်ဖြစ်တယ်။ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဂရုဏာတော်ရဲ့အတိတ်ပဲကပါလေ။ဂရုဏာတော်ရဲ့အတိတ်ပဲကပါလေဆိုတော့ပြစ်ဒဏ်စီရင်ဖို့ရန်အတွက်ခံထိုက်တော်ညာလေဘုရားရဲ့လွတ်ငင်းချမ်းသာစေခြင်းဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်တို့ကပြစ်ဒဏ်စီရင်ဖို့ရန်အတွက်တိုက်တန်တော်သူဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လေမစီရင်ဘဲနဲ့လွတ်ငင်းချမ်းသာခွင့်ပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒါဘာကိုလဲဆိုတော့ဂယုဏတော်လို့ခေါ်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ခုနကျွန်တော်တို့ဖတ်တဲ့ကျမ်းစာထဲမှာဂယုဏတော်ဒီမကုံတော့ကြောင့်ငါတို့ဒီဆုံးဆုံးချင်းတော့မရဘူးဖခင်ကတရားမစီရင်တော့ကြောင့်ဖခင်သခင်ကကျွန်တော်တို့အပြစ်ရှိတဲ့အတိုင်းမားတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တို့ရဲ့အားနည်းချက်တိုင်းဖခင်ကမစီရင်တော့ကြောင့်ဆုံးဆုံးချင်းတော့မရဘူးအဲ့ဒီအပြင်နာနဲ့တိုင်းမှာဂယုဏတော်အသက်ကိုပေးတယ်အတိတ်ပဲကပါလေနာနဲ့တိုင်းမှာဖခင်ရဲ့ခွင့်လွှတ်ခြင်းအစည်းစင်နေတယ်နာနဲ့တိုင်းမှာဖခင်ကတရားမစီရင်ဘူးလွတ်စေတယ်လွတ်စေတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုဒီနေ့ခွင့်လွှတ်ခြင်းကိုပေးတဲ့ဖခင်တခင်ဖြစ်တယ်နာနဲ့တိုင်းဂယုဏတော်အသက်ကိုခံစားရတယ်အာမင်အားကြောင့်ဒီကနေ့သင်သက်တာထဲမှာမနေ့ကဘလို့ပဲရှင်တန်ခဲ့ပါစေမနေ့အချိန်တိုင်းဒီညာတော့ငါဘလို့ပဲကျွန်တော်ဖြစ်ခဲ့ပါလေစေ။နာနဲ့အိယာထားတဲ့အခါတိုင်းမှာဖယားသခင်ရဲ့ဂယုဏတော်အသက်ကတင်းကိုစောင့်ချုံနေတာဖြစ်တယ်။ဖယားသခင်မခွင့်လွတ်နိုင်တဲ့အပြစ်ဆိုတာလည်းမရှိပါဘူး။ဖယားရဲ့မြစ်ထားတဲ့ချင်းမာတဲ့အမားကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုလိုအာနေချင်းအပြစ်ဆိုတာမရှိဘူး။ဖယားရဲ့မြစ်တာတာ၍ချင်းမာနေတာဖြစ်တယ်။မြစ်တာချင်းမာသောကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကိုဂယုဏတော်ကိုစေလွတ်ပေးတာဖြစ်တယ်။ဂယုဏတော်ကပါလေပြစ်ဒဏ်စီရင်ခံဖို့ထိုက်တန်တော်ညာလေဖခင်ကမစီရင်ဘူးလွတ်ငင်းချမ်းသာခွင့်ပေးတယ်ဖခင်သခင်ကျွန်တော်တို့ကိုဒီနေ့ဂယုဏတော်ကြွေဝတော်ကြောင်းဒီနေ့တော်တဲ့တာကအဆုံးတော်မရောက်ပဲအသက်ရှင်ခွင့်ရတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ခုချိန်မှာဒီနေ့ထို့ဖြင့် COVID-19 ကျွန်တော်တို့ဒီ third wave ဒီပါပြန်လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာမိသားစုတွေထဲမှာမြန်မာပြည်မှာတိောက်ပြီးတိောက်ဆုံးသွားကြတယ်နော်ကျွန်တော်တို့တည်တဲ့သူတွေခင်တဲ့သူတွေတကယ်ဖရားဘိတ်တဲ့အသုံးပြုတဲ့ဆရာကြီးတွေမှဆက်၍တယောက်ပြီးတယောက်တည်သွားတဲ့ခါမှာတချို့လူကျွန်တော်တို့လူတွေကမီးခွန်းထုတ်တယ်တခြားလူတည်တာတော့ဟုတ်ပါဘူးဘာဖြစ်လို့ဒီဆရာကြီးတည်သွားတာလဲဘာဖြစ်လို့ဖရားနဲ့တွားလာတဲ့ဒီဘိတ်သက်ရှိတဲ့ဆရာကြီးလေဘာဖြစ်အသက်ပါသွားတာလဲယုံကြည်သူတွေရဲ့ဆုတောင်းခြင်းဖရားသခင်နားမညာမို့လားဖရားသခင်ကဒီနေ့ဘာကြံရှိတယ်စသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ကမီးခွန်းတွေထုတ်ကြတယ်တို့နီးတူစွာပဲเนาะကျွန်တော်တို့ online ကနေ
prophet lulu bahalo lulu bayani yala memati payap jure lulu jura be payat yasin to the windy chia mora zami payasgana matolo and we chia luiton zalolo babchilo yapchilo tiasi in a subjin to lare kama to non alone are mali tinkane tan shin the daughter to the hallelujah tan shin the daughter to the digani payat yasi in a lo pure duty to no majine Messio, song in Lola. Payaye, Cayuna, Roda machine, Tonoro, Tonone, Messi, attention is a John Lua machine. Payaye, Cayuna, Ro, John the attention, Queen Arano. Nametorini, Alongri, knitting the coa pitching at the Gushide. Toroya teaching Tiaga, a song tamo, Baptillo Piata Kinga, Namatonale, Baro di Luri Ti Dorale, a cheap yobiame, Ilogago. A soyamedu, igloga matarani amedu mashibu. Iloga jayi cana webchide. Tani, tuani nedu in a tropian so mapchide. Payata can pinsi neniaga di loga ga jayi pido jang. Di daga taram ho do jang. A coaching ma cana quay quayat upchide. I don't need my city of jinzi, right? Toro ye payai a chansi, a colon namale te donale. Payata king a council of chansi, be it payata came today. ဒေချာတကွာဖယားသခင်ရဲ့ဂယုနာတော်မကုံဆုံးတော့ကြောင်းငါတို့ဒီဆုံးရှုံးခြင်းတော့မရဘူးအခိုင်ငယ်23 The Lord is my portion. Taura piyaring ngay abupi. Di kani ti elu win kanai wo yichin ano. Oh, taura piyari iti lalu miuri tuapchi de. Taura piyari hu muro sauni tuapchi de. Taura piyari turu tuapchi de. Takaja in Saint Jekani. No turu apu kamji kanza dalu. Ngaro jaro puru kaya dalu kanza de chini shita de. Dame di achini. Nanet time a gunar or tickle bade. Payataki now, quinlun needles or thing. A piwa shonchi ye. Miamoro do wimbo, mio limbo zuda. Kekere yamodo. Arachima te lip yo yeme. Quia loves on night simple moment you think up yo yellame. The Lord is my portion. Taurap jarring high above today. Arikama tinga. Taurap piaku mio lin yellare. Taura Piago Miolin Odune, Kuroku Sharo to his saving you, Piatakinga, Jesu Pure. Payaya, Jesu Puchin Camboyan Dre, Piatakin Babulazuro, Nga Jesu Puchin, not to Nga Jesu Pume. Payatakin got to Jesu Puchin, not to Jesu Pure. Medinema Pito Triare, Payaga Bidurigo Jesu Pulezuro, Payatakin Kuroku Miolin Odune, Kuroku Sharo to his saving you, Piatakinga, Jesu Pure up today. I don't need my shit to tell Chinzi, right? This garling at any need damn my sazitine, Bazagales or ho. To know do ye a pure amuopoma muti bureau, payat king go machinga jabazone. Payat king ye pitching go tillet, payago boho, pure lady ne, payago chinka ya. Nga jansa pan nilo, suit down nilo, asa shao nilo, paykan nilo, sore a yari poma. Miku Buro, Piamia Moro, doing Bumobu, Payago Mulin, Sutan Bumobu. Zoruga Belutamrezuro, Payata Kini, Mita, Chimaro Payapide, Tessaro, Chimia de Payapide, Gayuna, Chue, what a Payapide, Jesu Puro Payapide, Payaya Pitchingu Boho Puro Tuaba. Tea Pitchingu Bohoma Pubane, Tea Pitchino Burekama, Luani, Natural Rodini, Atui Tanashini, Rojang, Toroma Sung Limu, Anne Chidi. Mamaro Busuro, Sompia Bimele, Mani Tirabe. I don't need to know your lone chin, Malone Chiapoma, Mamuti, Vene, Tawara, Payago, Bohu, Pule, Atesian, Buyantue, Payago, Mio, Limbuyantue, Payam, Yanago, Shabuente, Namati, I don't take don't chin up today. Mapchilole, Nane Taiting, huh? Gayunaro, Atiko, Kanzaro, Topchide. Nane Tai, Gayunaro, Atiko, Kanzare, Aribega, Nane Tai Mangari. ဖျားရခွန်းချင်းကိုရတော့တို့ဖြစ်တယ်တောလေရချင်းအခန်းကြီး
Jaku Tayang, Ilumio, Apigo, Ludo Murinitu, Gayunaro, Miapiari, Nitany, Jacule, Ludo Muba, Atano Tampan Mario, Taurapia, Shausulin, Taurapiatin, Tampan, Nietai, Nalui. Dima di Sakonto Yandabojari, Gayunaro, Miapiari, Nitany, Jacule, Ludo Muba. Gayunaro, Ne, Payae, Kunlo, Singa, Miran, Dun, doing it up today. Chisuro Zuraga, Matai Matan Bay Jare Yaga, Chisuro Matai Matan Bene Paya Taya Dore, Yisukrido Yare, Tara Teku Yare, Minata Yare, Kauchiri Yare, Payare and Ni Mani Queen Yare, Araga Chisuro, Matai Matan Bay Yare Yare. Nueta Pema Gayunaro Gabale Zuro Payata King, Abdi Miadore Lucy Masi Novu, see and she canted or Lucy. So, in a paya, we need not to know about Pimta Yonchi Duriga, Chisuro Namlera, Te Gayunaro, Namalero, Malum Yachabu Gayunaro, Nale Lare, come at the Yalum Yolame. Ari Gayunaro ga Nanetta, a tin, no, a tin. Nanetta, Matanyabu, Nakunlo, the Nakunlo, the Nakunlo, the Hallelujah. Payaya Kunlo Chinga, see sin it up today. So, in Yama, it is Lalum Yuriga. Payaye, chimare, let do, to go to Apti, gay no chino canyare, Beleni, chipiana, chianquedore. Dorem, I'm you moon, American, a post song, baby. Canam chigo, we move to do, that she will send you say, look it. Pian lare kama, say your roduriga. Machin nade, a jangri, and no lecanari, chive, pure kama. Emma, piatakin kure, let's say zulare. Emma, moshine, piatakin, it's a gabule. Gurore. Egudo Pigani to the knee massa yakura yong. Iluria apiku kuroga ludo mori ni tu. Gayunaro miapiadi a die. Jacule ludo muba. Moshi got in his suit down a camarini. Kuro. Egudo piani to tore chani sabu a coaching ni kuroga. Gayunaro miapiadi ne ni ludo morita. A coolie apiku ludo muba a suit down a camar. Payaga three apiku ludo morapide. Adorini. Gayunaro Zura Gabrazo, Tekiranjaro, Dilautom Chim, Minu Kangwa, Minu Qua, Dilautom Chimaro Qua, Sarabjin, no. Naro da Piapi, Malu Roboli, no. Minu Pedi Qua, Niet Tora Becomare. Niet him at the most out two chamber pretty Sarabjin. The Kaijan, same machine I ran it to rope Yomi to Emia Shilime. Dilautom Mayongi Chimaro, Dilautom Chinni Maro, Tua Sangwa. Sarabjinini. อาจารย์တို့ပြောเสียရတဲ့အများကြီးရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဖျားသခင်ကဂယုနာတို့ကျွေဝတော့ဖျားဖြစ်တော့ကြောင့်အဲ့ဒီဂယုနာတို့မြားပြားတဲ့အညီလွတ်တော်မူတယ်ခွင့်လွတ်တော်မူတယ်အကြောင်းဂယုနာတို့ဆိုတော့ကဘာလို့ဆိုတော့ဖျားသခင်ရဲ့ခွင့်လွတ်ခြင်းလုံးဝတမ်းမခတ်ခြင်းမစင်ခြင်းဖြစ်တယ်အကြောင်းကခုနဖတ်တဲ့ကျမ်းစာထဲမှာဂယုနာတို့မကုံဆုံးတော့ကြောင့်ငါတို့ဒီဆုံးရှုံးခြင်းတော့မရောက်တော့ဘူး ဒီနေ့မိတ်ဆွေနဲ့ကျွန်တော်အသက်ရှင်နိုင်ခြင်းကလေဖခင်ရဲ့ကြီးမားတဲ့ဂယုနာတော်ကခါပါလို့ပေးနေတာဖခင်ရဲ့ကြီးမားတဲ့ဂယုနာတော်ကလွတ်မြောက်ခြင်းကိုပေးနေတာဖြစ်တယ်။ဒါဒီမှာရှိတဲ့တယောက်ချင်းစီတိုင်းနေ့ရက်စဉ်တိုင်းမှာအဲ့ဒီဂယုနာတော်ကိုအသက်ကိုခံစားလက်သွားလာပါအသက်ရှင်မှာသင်ဒီလွတ်မြောက်တော်သူဖြစ်လာမယ်အာမင်။စာလံတရားနဲ့သုံးဝခန်းငယ်ရှိတယ်မှာ ชาวราพญาดิตนาตัดတော်တဘောကျေးဇူးပြုတ်တတ်တော်တဘောစိတ်ရှိ၍ဂယုနာကျွေဝတော်တဘောရှိတော်မူ၏အာမင်ဖယားသခင်ရဖြစ်တော်ကပါလဲဆိုတော့တနာတတ်တော်တဘောကျေးဇူးပြုတ်တတ်တော်တဘောစိတ်ရှိ၍ဂယုနာကျွေဝတော်တဘောရှိတော်မူ၏ဂယုနာပြောတဲ့ခါတိုင်းမှာပါလာတဲ့စကားလုံးကလည်းကျွေဝဆစကားလုံးပါတယ်ဂယုနာကျွေဝတယ်ဘလောက်ပဲအဖြစ်ဒီမြားပလိစေ ဖယားသခင်ကျွန်တော်တို့ကိုမစီရင်မဲနဲ့ယေရှုရဲ့အသွေးတော်ကြောင့်ယေရှုခရစ်တော်ကြောင့်အပြစ်ကိုလွတ်စေဆိုပြီးနေကျွန်တော်တို့ကိုလွတ်ငင်းချမ်းသာခွင့်ပြပေးထားတာဖြစ်တယ်။တခါကျကျွန်တော်မသိဘူး။နာနဲ့တိုင်းမှာအပြစ်တွေဝင်ချတောင်းပန်လို့မပြီးတော့ဘူး။ဖယားသခင်ရဒီကနေ့ခွင့်လွှတ်ခြင်းအသက်ကိုပေးနေတယ်။နာနဲ့တိုင်းမှာဂယုနာတော်အသက်ကိုခံစားနေတာ။ကျွန်တော်တို့ကတော့ခုချိန်နဲ့တောင်းပန်တ
မြောက်ခြင်းကိုရတော်သူဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာ
Amen. Sorry, ni cuma lo dalam hati cantik hari ni. Lutia orang cium cium. Siapa kru yang kanci shoot tema? Siapa kru yang kanci shoot? Kanci atas sini seti ko pala ini. Siapa kanci shoot? Kanci atas sini seti tema. Tuaka Yesus di kuku lantau mupian tu main mama deba abe tu gumya memilih. Aci main mama tinggu api tino turudi. Abe ma si jadani. Tinggu amu gu abe tu gumya mesin. Loh meromoi. Tu main mama kali abe tu gumya mesin bata kini usyawi. Ngari le tinggu amu gu mesin. Tualo nau depan duse gu mepiuneu main domoi. Amen. Lini amare farisheri cendera pogori ga. Yesu gu tham caw semu cuzani le. จิมมานี่เลยอายุตั้งมีเดียวกับจิมมานี่เลยเชิงมาเป็นเลยสวยเท่าไรเปล่าเยซูทางขอราจาเลยกูรออีไม่มาดีมาชีโนอามุกบจิมนี่เลยตัวพี่เลยมอสีเยจันเทมารินี่เกเนเป้าเมลูกพี่เลยกูรอเปลือกเสียมเลยเยซูทางเจ้าเสียนจีน่ะลุงวะเนาะเกเนเป้าบารอบพี่เลยมีตาชินสุบุรอดินี่เนาะเกี่ยอุมา มาสิ่งมั่วสิ่งเล่โอ้ดิเน่มั่วสิ่งเย่จังกูมาไล่น้ำซาบินสิ่งออกมาแต่แกยิ่งสู้กูแต่แกท้าวเจ้าสิ่งจีน่ะเอามายิ่งสู้กับบาปอยู่เลยสู้รอแต่โน้รู้อับจิมมาสิ่งรอดูกะซาบุโรเกเน่เป้าใจอับจิมมาสิ่งเลตัวซาบุโรเกเน่เป้าบาลูกอยู่เลยขามาเร่จันซาบุโรมาตันดิเลยสู้รออัตเตอจีซงอะไรเงี้ยซงที่เดียวเตี้ยวพี่เตี้ยวทัดตัวจ่าเร่ อาจจะชีสงอับจิมยาสงที่เด็ดอาจจะชีลีลีอับจิมยาลีลีเนาะอาจจะชีลีลีเนาะใครยังใครอุตส่าห์มโนกันมาใส่ดินี่อับจิดิมยาลีลีอะไรเชื่อมาเนาะวิญญาณก็พุ่งไปอับปุ่นดินี่เนาะโอ้ถ้าชูเกย์ซาลีเดพุ่งไปเอ็มเลยงาอาชีพมาคุยกันงาเล็ตทัดดอมอับจิมเองงาอุเลพอยน์ดูข้าวเบสซาบจิมตัวเราอาชีพคุยมาสุ่ยนู้ที่เนี่ยอาชีสงงานนี่เป็นเงี้ยสงที่ที่อับจิมเดียวทัดตัวจ่าเลย อะไรที่มารีนี่กูรู้ไม่เนี่ยไม่สกากะอะไรที่มีงาติ้งหัวพิจิตรีโนตรูดีอเบมาสีตันนี่ติ้งหัวพิจิตรีเนี่ยตัวรีเบมาเล่เตี้ยอโมกุสีเนี่ยตัวรีมาสีตลามาสีบุลาลุไม่ได้กามาทูไม่เหมือนกับดูว่ามาสีมาบูเร่ดิมาเยซูพิโรกเทศกางาดีเลตเตี้ยอโมกุมาสีเย่ตัวอัลลอฮ์นั่งจะผ่านดูเสกุมาพิโอเนหุไม่ดอมุเออเอเมนเยซูคริสต์ก็อะไรเนี่ยมา กายุนาโรกุสิลุดับชิดเลยคนโลกชีมาสิ่งมั่วอับจิกูอับจิตใจมาสิ่งแม่เนี่ยยิสุคริสต์ดูกะอะไรไม่มาอับจิตัวเลยตัวกูเรียกกะอยู่ที่วัดสมาพิจดอจาวยิสุคริสต์ดูกะติงกูเรียกงามาสิ่งมั่วนั่งจะเป็นอับจิมาลงดูเสกุมาพิโอเนี่ยไม่ดามุยตัวดิจันสาวพัดเด็กมาตะขาดชุดรอดูเรียกกะสิ่งโนมอลพิโอฮาร์เรอับจิมาพิโอเนโรอะคุชิสุโรกาลาดิมา โอ้อะไรลูกอภิเษกโลโลยาตุลบาลูพิโอนี่ทราบจริงดิเอียนเนี่ยพัตเตอร์บุรีนี่อาตชูรอดูดีกาเลยดินี่ทีโอโลจิคอลอิสุนี่เนี่ยดิเบดีไปเล่าจ่าเลยจนเอายูยูลีบลูมีเลยสุดรู้นั่งจะผ่านดูเสกุมาพิโอเนโรเยซูพิโอไปไหมอะไรอันยูตมีแต่เตลงอภิมาเล่าดอกบุลาสินาจีบ่าวอามาเล่าดอกบุลาแต่เตลงตัววัวเลดินี่อามาเนี่ยเก่งบุรอดูดินี่กางกินจะมาเนี่ยอาตชีนัยมลาอาตมาชิมบ่าว จนเรายอมชีได้ยาตะคุกะยิสุกะอันนี้ตัวอันนี้เชื่อว่าตัวอีกเป็นรอนับจากตัวอินทองมาตัวบาปยอมเลยสุดรอง่าแต่มีติ่งหงามาสีมูนับจากพันมาลงเนี่ยรออดีรูเวปยอมมาจนเรายอมชีรับเชื่อนั่นเนี่ยใจมากยูนารอติคุปีเนี่ยคำนี้ดีจังซะจนดีนักขู่จนเราตัวอีกเป็นรอพันเนี่ยคำมาพยายามตะกี้เนี่ยคนลุชิงกะตะจิงเนี่ยจนมาบุทาวระกาลาตัวเชื่อ อะไรเป็นเจ้าไรไหมพยายามคนลุชิงกะดีตะคุอามาตัวเบดีตะชิงตัวเบมอบุอเมียดคนลุได้พยายามอะไรตัวเจ้ามอโรกัดดีเราไปเลยนั่นเนี่ยได้กายูนารออัตติโกคันซาสีได้พยายามเก่งจริงอายาไปเล็กเขาจะเลี้ยงชิงของชิมมาบ่าวเอเมนแล้วนี่พยายามกายูนารอกุติงกะตัวบ่าวเปล่าเรื่องกามาที่อัตตาเรามาตุมยาอับจิตเตียนลุกูกูอับจิตเตียนลุ เดี๋ยวนี้เลี้ยงนี่เรื่องใหญ่เลยลุงว่าเล่นสัมปอบาตอมาพี่เด้ฉะนั้นบาดาที่ยากาโรดีนี่บารีตุนติมพิเลสุระกูหาโกทูเนลลีลีเนสเลลีอายันตันชินเนลบาดาที่ยากาขันซาสีรับพี่เด้อาจารย์รุ่นนี้ชุดพี่เนาะตะชูโรไกกันอะไรตะชูโรดีนี่บาดาริกา
Mimi ye kanago dane chichi mazaywe. Lewa kara imaturo leta mune ya chi mazaywe. Takadari tachuro turika mi getui yaboma mi bitu yaboma lancha chi mazaywe. No, na chin chini gurini. Kanzale li, pisa li, tan shine lo kanzale. Damari ni, toro yumji chine bjangjan pide. Toro ye yumji chinga balazori ni. Kuya lo song chimobu. Yumji do apti, chisu ro jang getin chino yao yai. กูรู้แล้วยောက်ดิหมอพญาทခင်ตนาတော်มวยาผิดตะดิโทจาไปตุมยะวาจวาสิอควิมะสิฮาเลลูยาดินี่จรเราเตี่ยวจีนสีไหนกะดินี่เจซูรอจองเกรินชินโนยောက်เดอะจองสิมโบลูกะดิกาลาติโอวาระสากุชีนี่เดฉิ่มมากาลาติมาสิเรยงจีตูริตูกะเปลี่ยนปิ้วรอนาเลออตีลาออซงมาปิ้วรอดินี่ตูเปียวตวาเด Ajang Galati Jansa Rema Tun Dini Tones Galon You Foolish Galatian My Mary Galati Luri Mino Ka Winyin Do Ne Sa Piu Pima Yung Ji Chin Ti Ya Ne Tua Bima Ba Chi Lo Sa Ti Ne Song Da Chin Na Le No Ma Wala Su Ro Ah Mino Ka Yung Ji Yung Ne Ma Piu Ayi Pia Li Chin Ne Khan Ya Me Yung Ji Yung Ne Me Yung Aru Ne Pong Lo Ya Mino Ayi Pia Li Chin Khan Ya Me Piu Chin Ne Ya Ga Yung Ji Chin Ne Ayi Nung Ha Pinya Teka La Re Ayari Tu Pian Pong Se Chin Na Pia เจ้าเราเนี่ยตะคาตะอมากะบ่ได้สรอะยังบ่ได้คริยะอัตตะอะยังก้าวฉินเดลูก้าวผิดฉินเดเนี่ยลูก้าวบ่ผิดฉินมาเนี่ยยงชีตัวผิดฉินมาพะยาเนี่ยนอกกูไล่ดอตัวผิดมาฮาเลลูยาดิกะนี่จู้ซ่าดามะก้าวดาหมอบปัตตนากะอะไรอะยาดิกูอเมเปี่ยวฉะมะก้าวดางาจู้ซ่าไหนดิงาลุ่ช้าไหนดิอาสาช้องไหนดิเป้ก้าไหนดิ อันนี้พอมาตะชู่เรียกโมตีดิตะชู่จ้ะတော့လေသူမလုံနိုင်တဲ့ပုံမူတီပြန်နေငါစုမတောင်းနိုင်ဘူးကျန်းစာမှာဖတ်မယ်မပေးခိုင်မလုံနိုင်ဘူးတချို့တွေကလည်းမလုံနိုင်တဲ့ပုံမှာမူတီတယ်တချို့ကြတဲ့လုံနိုင်တဲ့ပုံမူတီတယ်တကယ်တမ်းကျတော့ဖန်ရားရဲ့ခြေဆုတရားပုံအသင်မူတရားမှာဖြစ်တယ်အာမင် ဆိုတော့ဟေရှေယအနာဂတိကျမ်းအခန်းကြီး95အခန်းငယ်၄နဲ့၅ကိုဖတ်ချင်တယ်ဟေရှေယအနာဂတိကျမ်းအခန်းကြီး95အခန်းငယ်၄နဲ့၅ထဲမှာသို့တော်လေထူထူရီငါတို့အနာယောဂဝေဒနာများကိုယူတင်ဆောင်ရွက်လေဤဒံခတ်တော်မူခြင်းကိုလည်းကောင်းဖျားသခင်ဆုံးမ၍နင်းချတော်မူခြင်းကိုလည်းကောင်းခံရတော်သူဖြစ်သည်ဟုငါတို့ဒီထင်မှတ်ကြပြီ သူတို့ရင်ငါတို့လွန်ကျူးခြင်းအပြစ်များကြောင့်နာကျင်စွာထိုးခြင်းနှိမ့်စစ်ခြင်းကိုခံရလေပြီငါတို့၏ငြိမ်သက်ချမ်းသာကိုဖြစ်စေသောဆုံးမခြင်းသည်သူ့အပေါ်သို့ရောက်၍သူခံရသောဒဏ်ချက်တော်အဖြစ်ငါတို့သည်အနာပြောက်လျက်ရှိကြ၏အာမင်ဖတ်တော်ချမ်းပါရောက်တိုင်းတည်းဖျားကောင်းချီးပေးပါစေသို့ဒီကျမ်းစာဖတ်ဒီခါမှာဒီသိစေခြင်း ਨੇ ငါတို့ရဲ့အနာယောဂဝေဒနာအလုံးကိုရောကယူဆောင်သွားပြီဒံခတ်စရာအလုံးလေဝါကားတိုင်းမှာယေရှုခရစ်တို့ကခံပြီးသွားပြီပြစ်တင်စင်ခံရမေးရာဒံခတ်စရာအလုံးတစ်ခုမှမချန်ဒံခတ်စရာအကုန်လုံးယေရှုခရစ်တို့ကခံခဲ့ပြီးသွားပြီဖြစ်တယ်ဘာအပြစ်မှမရှိပါပဲလေနဲ့ အားနဲ့ချက်ဘာမှမရှိပါပဲလေနဲ့ဖခင်ရဲ့တားတော်ကနေဒံခတ်ချင်းခံတာဘာအတွက်လဲမိတ်ဆွေနဲ့ကျွန်တော်ကိုစားဒီနေ့တူကဒံခတ်ချင်းခံတော့ကြောင်းမိတ်ဆွေနဲ့ကျွန်တော်ဂယုနာတော်ကိုပေးဖို့ရံဖြစ်တယ်ခွန်လွတ်ချင်းကိုပေးဖို့ရံဖြစ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဖခင်တခင်ဆုံးမ၍နင်းချတော်မူခြင်းကိုလည်းကောင်းဆုံးမတော်မူခြင်းတခါကျရင်ယုံကြည်သူထဲမှာပင်လဲဖခင်တခင်ငါ့ကိုဆုံး
positive lor masam. Jadi yoma akan jadi tema wingin lor semua pepian lor tu muda lor piat keng ye tapi cai sura campai le parah lor. Ini jangsa pada kamale vaksin ni terkaji naisin bro pasi cene. Mian masang jengah dah bro piat bata piat le sura. Yuna tengkar lor wingin lor semua pepian lor muda muda lor tu lor piat keng tamya piat cai. Mian masang cima Wingin no piyai shizong lampia mugu kanyurotururi piyai tapijari. Those who are led by the Spirit, they are the children of God. Tan shi no wingin no ye usang chingo kanyurotururi. Dini,
Ting ko rai me phi phi tum ya ko be phi phi phaya takhin song ma de lo tin ma pyo khin le ma le wa ka rai ma nain cha ro mu chin ne song ma chin shi ta mya a lo yesu wa khan khe pi bi so da mat tha se chin ne tariya se chin ne oh ba phi lo nga song ma ya ma le a ra ka ni song ma sia a lo ni ni dan kha sia a lo le wa ka rai ma yesu khan khe pi do Yesu ka ba amma ko lo lo to song ma chin khan ya da le Yesu ka ba a ne che shi lo ba ri a lo ma lo ba ri be ni ya ma twa ma lo chi ma lo pye ma ma lo to ri song ma chin khan ya da le mait swin ne chon ho ye ko sa le wa ka rai ma song ma ro mo chin khan khe da phit de a chang naw ta kha song ma sia chang ma shi kaung chin ming la be shi da phit de Naro lun jo chin a pye mya chang na chin swa thu chin nai set chin ko khan ya de Yesu Khristo ka de ni ye ye set set thu chin nai set chin mi mi ye khanda ko bo ma lu yauk daw ma myin ya do bu Mel Gibson ye chon ro the passion of the Christ a ri yo shin zat lan the pyan chi le kha ma yo ma sit da ri ka a ya pa yai pu ro no so yo ma ri daw ma chin nga ro a law thi ye set da la so bu ro tu ko me kon thau de Tu ye kana go abomari ne danya dan chini ne jai ne chini ne chapudi ne jai de kama no ei thema ne chapudi shi de jai de kama sui tou de kama atasa de pala de atui de thwat la de nini kana go na chin chin nini winyi ya mari ne phaya ye sun lut chin khana thau de nini ya ma kana go ma pin lin na chin so thu ne chin khan ya de ne sat chin khan ya de I don't think you're going to be. You need to say, chin, tune, chin, shit, me, alone. Let what God in my Yeshua, you sound heavy today. Yeshua, you sound heavy today. Hallelujah. Now, we need to chin, I go, piss it all. So much in me, two of them, two of them, you two, can yaro, dan, chido, ping, I wrote in now, piao, let's see. So much in canon, de malapia me. I don't let what God in my. Yesu Khristo ka nain cha daw mu chin dan kha chin thone chin yai ne chin song ma chin pyin su daw winana khan ya de apa khame daw ye de ni swin pye chin khan ya de ba atwet le mait swin ne chon naw na ne dai ma gayu na daw atit ko khan bo ya phit de na ne dai ma o nga ri khwin lo chin khan ya daw pou ko phit ni ba la nga ri phaya ye phya mat daw tu phit ni ba la I don't need me so gale, go go boho puny to eat Baroma Lumia Mamo. Ye sugo boho pupuro toaba, then the pop bazo army met of today. Go go boho pupuro matuaba, ne, lona in lemma, not chiome, malona in le, borele, ah, borele, anne ome, say that chani ome. Ye sugo boho puladini, atashiame, car I tiago in ne, throw the popa what ye cheat up today. I don't need can yame a yadi alo, let what got him, my ye secret dog can get beat up today. Hebia, over a sa kanji shit. A kanya send it tema. Hebia, she send it tema. To a car nadi, throw up jim yago, take me. Throw up jim margin, don't do chim yago, mao me benny meo. Tao rap ya maindom, we hallelujah. Payata king. Oh, throw a pin marching, loon to chimiago. Ma ao me beni meo, main domo e. Sorry, Niamadi is disaccount to Yanta Bojari. Ma ao me beni me. Luan in etino. Narua blue. Oh, perfect of chit devoli. Anichidi, Emiashi daily. Luan in etimezin, Toro marini, Anichidi, Tumiago Piosia lecide, Tumiaco Piosia lecide. I mean, I see it. I'm a payata king garden. He, Yesu Khristo, got a call on pace up, be pit do chow. Ari lun chuchim yago, ma ao me ben name. Then you be missing. Payaya gayunaro, say Luda. Gayunaro, maconzono chow, song song chin no mayabo. I don't need to no garo payaya a pit. Chisuro chiware paya. Gayunaro chiware paya. Mietaro chimare payao boho pure attention nekama. So no ayan lansan boro popani rapide. Meso edigni, payaya gayunaro the popa. Mieran the chino, guagu, a pisci de lo canzacene, a temachine bani. Yoma a kanji shit a kanya te tema. Yoma a kanji shit kanya te tono miama sanjingani, pama pibare.
Yoma shit tema. Two chong, Jacuaca, Carido, ye shunai shido to rodi, pit dance in chim macaya. Carido, ye shunai shido to rodi, pit dance in chingo macaya. Tania piana barzuro, payaye cayunaro. Toro ludariga. Na dinani sapu apimalo. Below Besica, Seca, no. The Hadden, 24 hours on Macho Bene. Toro Pim Mami, the Duri Pit. Toro Blue, two Sanchin Malaysia, Toro Miabau. Dame, Piaba, Dorisuro. Carido, nice seeing tinny, pit dance seeing tin neck, king look dodo pit. Payae, Cayunaro, yet Cava looking cannot do pit. Then you have insurance company, Neture, no. The local machine, she the insurance company, there are a canta she. Dame, ye sue your insurance company, Garo, a canta machine, no. Oh, the churro company, Aro, the laulu, not the laulu, criminally, the laulu, not the laurong, and you know, but some jam baby, let you compute me. Dame, ye sue crypto, ye company marini, a pit below bay miabalizzi, Lucy. Did dance in Chinek in Lucy, hallelujah. Paya paid a mark and pity, insurance pity. I don't need Totan Jan Kantina Senesi, a kanya titema. Totan Nasenesi kanya titema. Light all to Machido, Matiaro, to Rodi, Peter Day. Then we may Chama do to Rodi, Chin, take it of Jayene, amen. The Hari Gentron look at light all to Machido, Matiaro, to Rodi, Peter Day, Tema party. Yeah, I'm guilty. Ah, I saw my town. I woo. Jansalem upon name of Bacon. I count him alone. I woo. I do a pain to Lumio to Rodi. Joker in a pinny at Chima. The true old Luriga. Oh, a coaching man. I saw down in Payana young Bamamundi. Now you know what? Chamani don't have a Payago dream. Payani Maduana, Piajango Mayo. A coaching man up Chani de Chima. Now I saw down in Piana young Bamanazore. Kanzache. Nikani think Hansa Chepo Mayati Bane, no capadoka, Yeshu Atina Shiro Dori, seeing Chine King Lodopi. And I jump Kuya Poma Chica, Kuku Bohu, Pupura Temashimbane, Carito Bohu Pupura Teshima, Kara Tiago Bohu Pura Teshima, think to a Chima and Lumia Tinshira. Chin take care of Yen on the Londa, Bella Kamle Asa Shaw Nayma, I didn't alone Diana Mobu. So down I might in alone Diana Mobu. The two out to the Asa Shaw and Doro Josia County, no? Sierra Toma, no, me no Salim Shamu Pujin Lavi. Nene Papa, so down in a Yan Josia County, the two out to the Ga. So my town and Luci, Minua, Bro County Yaman, Sulema down, no Piani Lematuala. Asa Shaw Nay, so down Lona in Truga, a Yam Mana Chichine. Digane. Payae, Cayunaro, Jow, Song Song Chino, Miauda. Quia low some more, Mapau. Two needles of the two jarole, Biamian. Malone idea, Boma, go, Yachina. Elo, Yayen, not to a tansin, Locanzada. Goro, Tonoroga, Apti, Dapsi, Bari, Tonoroga, Bamam, Luna, Babu, Tonoramuro, Apti, Bari, Matai, Tamo, Sarabin, the kind of a Tuisiari King, Payatakin, Tuime, Lotina, Payatakin, I think Sagalone, Tuide, Payamabu, Payatakin, Tuizira, I think Yongji, Jim, to the Hallelujah, then Yongji Chine, Payatan, Chinkapa. I don't need second bottle out or in it. So down ninety pissy, my down ninety pissy. Jansa, pat ninety, my pat ninety pissy. No, as I shall ninety pissy, my shall ninety pissy. I'm near than Lansan, Popa, Lola Nira, Lua Chishide, Era Gaba Rizuro, to got a second bottle got in it. To ye, low some of my yatti woo. Ye so crido, pissy, the alopo, my yatti rojang, a yam popare. Ni time, Mimoro, Matu in Nazi, Achamashibu, Machimon Nazi, Achamazu, Ni timer in Nipaya, Mimoro, Tema, Lansan Popas of Torani, Arabic, Hallelujah, Amen. Ni Tema to Tokota di Kamezui. Toro Picare, Senni Nipara Dunga. In Tema, Torini Muro Sound. Tengosia Pito Nyale, Kuya Anne Chedigo, Chile Kama, Kuya Masonin Gini, the Kadari Atuita Apoma, Luamore Ayari Chow, Kuaku Amiare Achini, Shibare. No? Sayari Gale, come into my mobile loo, baby, no? Pongile attain alone, no, so the robot. Pongirinamari attain alone, Shide. Lu Dai Kansanche, no?
โอ้ตีนใจตะโลตูแลใจเลยตีนซ้าจันตูแลซ้าจินเลยตีนลุ้ชินตะโลตูแลลุ้ชินเลยอัตตุเวนามะกัวข้องส่องผิดได้คาจ้ะรอจรตะคายจันอะติงเตนาริอานาเรมะส่งลินมุโลขันซาเรอะไรนี่6 မကုန်ခန်းသွားဘူးကိုယ်ဘယ်တော့မှမပြောင်းလဲပါနာနေတိုင်းသူကယူနာခန်းစားစေတူနိုင်မဲမြတ်တာရှင်အာမင်အဲ့ဒီတခြင်းလေးကလေဒီအချိန်မှာဒီချမ်းပိုက်တွေပေါင်းပြီးတော့တခြင်းရင်ကောင်းပါပဲဆိုတဲ့အချိန်မှာရေးတဲ့တခြင်းမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီတခြင်းက6ကနေတဲ့အချိန်မှာရေးတဲ့တခြင်းဖြစ်တယ်မစုံလင်တော့သာသမီလို့ပြောတဲ့အခါမှာ ဖယားအမြင်ကိုပြောနေတော့ဖယားအမြင်မှာကျွန်တော်တို့ကစုံလင်နေတယ်ဖယားအမြင်မှာဖြောင်းမှတ်တော့သူစုံလင်တော့သူတန်ရှင်တော့သူပိုင်ထိုက်တော့သူမြေတန်ခံရတော့သူဖြစ်တယ်ဒါမဲ့လူတွေအမြင်မှာကိုကိုအမြင်မြင်တဲ့အခါတိုင်းမှာဖယားရဲ့ကြီးစိုးတော့လုံလောက်နေပါလားဂယုနာတော့အတိတ်ခံစားနေပါလားဆိုတာပေါအောင်ဒီနေ့အဲ့ဒီရှင်လင်းနဲ့ဖယားသခင်ကကျွန်တော်ခွန်အားပေးတယ်ဘယ်တော့ကောင်းမြတ်တယ်လဲအဲ့ဒီရှင
thinking of bait they bait her up to the hallelujah. Sin yon crew in kanji shit nas don't say any tema. Yon shit don't say any tema. Tama tiago le teach at the pin. To tiari ti no go lulling me who yom chiro, yura luru a main domu. Tama tiago le teach at the pin. To tiari ti no go lulling me who yom chiro, yura luru a main domu. Diniama. Yom chiro, yura lurigo. Pure saga. Tama tiago tire kama tino di. Luciam is red rins got it. August Pamezuin, Taro di Tinoco, Ludesuin, Tinodi, Amandike, Lumia Rotoripide. Tamatiasura Gabale, Domo, Tamatiasor Bidule. Jesus says, I am the truth, the life, and the way. The way, the truth, and the life. Nari, Tamatiapide, Lanke Pile, Atta Lepide. As only nature in it, only can in it, Trupin in it, Natown in it, Dori, Yomchi, Miko Machine. Then tini red the matia cabalu the matiale. Jansa pal lily. Tiauchi not on lily. Then got chino chinkan lilies will not. Adaro, the cool or rainy be. Simma net the matia tingo, lochin a queen be matted. Then lona, malona, po moro bene. Ye shoo to get teach on la rekama. I don't second pita kanji ton kanye, sekuna zerema. Jesus on elegant. ตะคินยีสุโกตีจ้วนชินในละกองจี้ทวาจะลอนี่สินเทมตัมมาเตียนในจี้ทวาบ่ยําဖြစ်တယ်တခါတည်းကျွန်တော်တัมมาเตียนในမจี้ทวาပဲနဲ့အုံနောက်ပဲจี้ทวาတာဖယားအကြောင်းတိတာများတယ်ကျန်းစာဖတ်တယ်တရားချက်တွေနားထောင်တယ်ဖယားအကြောင်းတော့တိတယ်ဖယားအကြောင်းတွေတိတယ်မဲ့ကိုကိုယ်တွေကတัมมาเตียမတိတော့မလွတ်မြောက်ဘူးအဲကြောင့်တခါကျကျွန်တော်လဲစဉ်းစားမိပါတယ်ကျွန်တော်အတင်းတော့မပါအကြောင်းတွေဝင်ငါနေတယ်လေကျွန်တော်ရဲ့
la. Take it under road in it. Lumio chill, what the matiot in Yarekama. Lumma lumio machid ha. Shet the little tinea, shesia mobala. Chelsea a lotinea, Chelsea a mobala. No, one is a lotinea, one is a mobala. The matiagut in tila rekama, lumio chiam. Amen. I don't know what to know, see la selinga, Piodore cigar. Chino chinkan de lu, go your te. Lulla de lu, tia what I look sounding up today. Miss Wadine, Lu, Beno, Benio, Miadre, Sola te. She the Ludica, Lumia, Wimatama, each it up today. I don't need Payane, Patepuro, Tonosu, in Chana, Patekama, Sue, Towne, Kamakuro, Kuro, and Patepuru, in it, Tonorini, the need upon Tonoku, Pimpia, Piba, Tonom Mati, Tire, Namre, Tire, Yare, Miasiri, Dini, Chisu, Tiane, Patepo, Kayuna, Tier, Patepuro, Kuro, Tonoku, Ati, Pimpia, Piba, Tonoku, Nale, the Queen, Piba, Tono Payaku, Tilili, Nale, Lili, Tonoy, Yong Chichini, Captain Lili. อะเยนูอ่ะพยาก็ไอ้เหล่าก้าวเนี่ยดิโลไม่ตีแค่တော့สู้ตองน่ะดิแลเนเนเลยตีมาไม่บ่ตามาเล่าไปสู้ตองเลยอกูจีมากูเนี่ยพยาโกตีลิลิสู้ตองน่ะดิ shit
Lunga piatake matane damashi, hallelujah. Payago akurari. I don't need Tamatiago, tea lily, editama, that tingo, luching a queen pay mapped. Yoma to say second tema. Yoma to say second tema. Don't you, Yomji chini, Chana chin up chim chi, Chana chini le, piatake, cigaro up chim chi. Sorry, Tamatiago, tebu, Yomchi, buyan do it. Tinga chana bolure. Chana buyan dwe balulesuro. Akulu tiao chedi natamure lure. Payane aching you bureau piatango nasimbulua de. Chansago papuro piatango natamula adapted. Ah, naga yonchi tu besuro. Did I wear pickle sunny lomiao? Tia yonchi jin chi twabu alunga. No? So no, yma piopiame. Toro piane aching you jinga. So down I chin, chance upon I chin, low sound chin cano, chimado ayario, pissy ramobu. Payane a chin, you chance up, papuro. Payane toala reca, matinga, payago pumin lare, putti lare, yong chi lare, ari yong chi chinga be two chasid up. That's your odoriga. Below be not on chari, but chabalizi. My yong chi rob ba mamma two chabu. That's your odori chimezu, you know. อธินจี้เสียมาရှိပြီမဲ့ကလေးသူငယ်ကတော့ချက်ချင်းချင်းယုံကြည်တဲ့ခါမှာနာမည်လက်ခဏာမြင်တွေ့တာဖြစ်တယ်အကြောင်းအရင်တော့အဲ့လိုကျွန်တော်ဆရာကြီးဂျိုးဆက်ပရင်စ်ကပြောတော့တဲ့အရာတစ်ခုကအစာရှောင်ချင်းဆူတောင်းချင်းကဖယားနဲ့နေကစေတာဒါမှမဟုတ်ဖယားဟိုဖယားရဲ့ဘယ်လိုလဲဒီနေ့နာမည်လက်ခဏာမြင်စေတာတော့မဟုတ်ဘူးသူဘာပြောလဲဆိုတော့အစာရှောင်ဆူတောင်းတဲ့ခါမှာတဲ့ဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ မပြစ်နိုင်ဘူးထင်နေငါမတက်နိုင်ဘူးထင်နေဒီကိစ္စကြခက်ခဲလွန်းပါလေဆိုတဲ့အချိန်တွေကနေအစာရှောင်ဆူတောင်းဆူတောင်းရင်းနဲ့ခါနေကြတော့ဟာလုံးဝဖြစ်နိုင်တယ်ဖျားတက်နေတယ်ဆိုတဲ့အနေထားတင်ရောက်သွားတယ်အဲ့ဒီအဲ့ဒီချိန်မှာတင်ကဘရိတ်ထိုးရသွားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီနေ့တိရအစာရှောင်နိုင်ချင်းဆူတောင်းနိုင်ချင်းချမ်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ဖျားကိုယုံကြည်တဲ့တိရတဲ့အပေါ်မှာဒီနေ့နမိ
Piano, Piana, sing you, Bolode, Jansaro Pabulade, Tadini Chabulade, Baptilole. Simaco, a canching, a canyon, a singer, necessitema. Marco, canching on a sesh, nursing on a sesh, to a car to send a nipple long tweet on a suede or jump. Mias or say tomorrow, let night alone can ya you, Oza, Shitamia Kunole, Tetta, Mayari Tamaga, Anna Turo Mima Tiori, Yesu Itadino go Chari Shido, Nari a wood dog go da Tulin, Chanda Yami who Surine, Luasu, we ten a now Doro La Yue, a wood dog go Tuli, Amen. Send a nippalong tweet on a mute me ga. Do ya na yoga ga? Say the Maria, let him alone, Kanyare, Oza, Sitamia Kondare, Matadare, Piana Yoga Tore, Ametanijaro, Yeshu the Dingo, Char Ekama, Yomji Chin Lare, Nari, a widow open, Tulin, Jamas, Yomji Chin Lare. I don't any misuiga. Are Yomji Chin Pilabo? Chilan Lamo, Yomji Chin Pilabo, Yantwe, Balule, Payane Chin Yubulure, Nokapado Pabulure. Payanchang Tabulure, Yungchi Durine Siwima, Babulure, Deltid in Natambulure. Payanchangini, Yesu Christo, the Din Chari, come to Yungchi the Lu, Chanare, a Tikani, Yungchi Chin and Larapide. Are Yungchi Chinga, Payaye Leto, Lushan Zeda, Payaye Toguro, Gobin Twizeda. No, Mjome. Taroy Asan Sham Chin, Chanza Pachin, Losa Nichin Niga, Payaleto, Lushan Zedamo. Payala dolu shazi ratin yung chim chile. Name Ari yung chin si went to Jabu lure, Jabu pabu lure, na tongu lure, na lebu, must show dog piatin two county papers. Now some jump by line, don't know some that chin, eh? Joba were two a kanji, listen a kang in arema. Joba were two a kanji, listen a kang in arema. But you know, go at no din nan e chabu babi. Jacumuga, Kurogo, Messine, Mia Babi. Jobaya teta, Tima. Two blue wing canizo. A yenungaro, Tadino, Corone Pate Bureau. Nanero, Chabure, Chabu, now watch it. Dame, Jacumuga.
Yaku, the king and the dolo shabby drove. Yakumuga, Kuro, Kum, yes, sine me yabai. Akuro encounter. Payane, Napodi, do tweet. No. Yomchi, do rigaku, tweet, pima, payagu, shona, payagu, tira, payagu, akura. And I don't know, Bawama, the two rochon, tweet, a chip yet diga. Payagu, tibu yan, tweet, yomchi, buyan, tweet, payagu, tie, payambu yan, tweet. พญาทခင်ကအခွင့်တော်နဲ့ပေးတွေ့တဲ့အကြောင်းအရာတွေရှိတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာဘုရားသခင်တင်းကိုဆုံးမတာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီအချိန်နေတွေကဘုရားကိုပူတိဖို့အကြောင်းနော်ဘီစတီးလည်းနိုးတယ်အမ်ဒါလော့ဒ်ယောဂေါဒ်ဟာလေလုယာညင်ဝတ်စွာနေလဲငါကဘုရားသခင်ဖြစ်ကြောင်းတိမှတ်ကြလို့ဘုရားသခင်ကနေဦးတီလာလူမျိုးတွေကျွန်ဘဝဖြစ်စေတယ်ပြန်ပြီးတော့ရှင်တို့လည်းကဲတင်တယ်ဘုရားယူရချက်တစ်ခုပဲရှိတယ
Tuama Talin, Payagurini, Tiro to O. A Yenua Piachi Sutia to Woma Pore to the car. Quim London is a Johnny, John Tila Rekama, Piachi Zuro to Bob Dore to car. You know to me up kitten in it. Do go a area Johnny at him, I shout Dore Kama, Payaya Kunuchi to Bob Lare. A don't in it. Now someone in it. Alongurini, Abichine. คงอาเปชินเนี่ยไตต้นชินเนี่ยจรเราอัตชินနိုင်ชินเนี่ยพญาရဲ့ချီးဆူတော်ចောင်းဖြစ်တယ်ဂယုနာတော်ចောင်းဖြစ်တယ်ဒီနေ့ကသူပင်ဂယုနာတော်ဆိုတော့ထာဝရဘုရားရဲ့ဂယုနာတော်မကုံဆုံးတော့ចောင်းငါတို့ဒီဆုံးဆုံးချင်းတော့မရောက်ဘူးနာနဲ့တိုင်ဂယုနာတော်အတိခံစားတယ်အကြောင်းနေ့လမ်းဆန်းပေါ့ပါဆိုအတ်ရှင်ပါနာနဲ့တိုင်မှာအတင်းကိုခွင်လွတ်နေတယ်ဆိုတော့ဘုရားသခင်ကဂတိကိုပေးနေတာ ဆုံးမတော်မူချင်းအားလုံးနှိမ့်ချတော်မူချင်းအားလုံးဒဏ်ခတ်တော်မူချင်းအားလုံးနာကျင်ချင်းသူနဲ့ချင်းအားလုံးကားရရပေါ်မှာယေရှုကအယူဆောင်ခဲ့ပေးဖြစ်တယ်မိတ်ဆွေနဲ့ကျွန်တော်ခံဆရာဆိုလို့ခြေဆိုးတော်ဂယုနာတော်ဖခင်ရဲ့မြစ်တာတော်ကောင်းချီးမင်္ဂလာမြင့်တတာချီးမြောက်ချီးမရှိတော်တယ်အာမင်အကြောင်းဒီကနေ့ဖခင်ရဲ့ဂယုနာတော်ကိုသဘောပေါက်လက်ဘဝမှာလွတ်လပ်စွာအသက်ရှင်လက်ဒီစကားနဲ့ဆု
Shima. Go ye lone, Malone, the Achinia Boma. Muti Bureau, a temachinero. Payaye, Nanet Daima, Mapjone, the Gayunaro, Payama. Payaye, Maconsone, the Chisuro. Na Chisu, the Timpola, Pilo, Jore, Payaye, Chisuro, Payanle, near Sinda, Atashinia, or the Ne, Yautango, Apechimare, Chisu Timare, Yautang, Jatin, Tuba County, Pavase. Amen.